Me clamo Rafi Lucha Hogelvine. Tiengo 19 anyadas, soi naixida en Dagupan. Soi fendo estudios en a Universidat de Santo Tomás. Tiengo moltos chirmans, son cans. Me fa goyo de you. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Sin Netflix. Hola, o mío nombre ye Alaine Marcela S. Acosta. Soi de San Pedro Laguna. Tiengo 18 anyos y actualment estudiando en a Universidat de Santo Tomás. Tiengo una chirmana y tenemos can clamau Ginger. Me fa goyo salir con os míos amigos. Tamién escuito musica y veigo series entre o mío tiempo libre. Hola! Soi Estela Maris P. Dupaya, de 18 anyos. Estela Maris en latin significa estrela de o mar. Naixer en a provincia de Isabela, vivir en a provincia ha tieniu un gran impacto en a mía vida. Trobado a consolo cuan miro o ciel u cuan soi rodiau de naturaleza. Actualment soi estudiant de Artes de Comunicación en Universidat de Santo Tomás. Trigue isto porque m'apasiona treballar en afers relaciones con os medios, tamién me sirve como o mío prelei, ya que quiero estar advogable día pa servir a la chent.